Ia, ua tātou se e mai le fionga i Minsta, tanga luenga o si o manga puna o Whalnatura, pulenga tine i mung wha live tutupu wha fuasei. Ia ma le ofisa o le fono au whai tūla fono. Tūla i mai ala wa fionga le tamaita i Minsta, manuia al saunoanga. Haftai atu i lawa fionga i le whongtalai mo so awanoa. E whaasanga e o matai maunga e o mai ai lo fso soani. O lo fso soani e mai ai o valea. O le na whaia le langi a toa ma langi. E le tu ina mai e ia ma peva lo vai. O lo leo leo e le tuli mo e lava ia. Lawa fionga le whongtalai. O te tula i atu i le awa ma le whaalo alo. E whaaleo, te sao nei usunga fongo, e winga i le tala whaatau le tupe, o loo pia nei le mauta. Hai le ila aloa se whamtalanga. O le au le toe whaloina, le awhaloloa, pe o te toe taltalaina le fue lave lave, i o paia Samoa. Lango le fue taltalangata, o Samoa lava ia, o le atunu ua uma o na tofi. E tala tautonga, ai tala tofi si o tatou atunu o Samoa. O le melea o le anu nu atuia, whaatinga o tausala, o paia, o mamalu, o le ale o awhea i se whamtalanga. Wa upa ia lava mai le vavau, e o le whavavau, e lenga whatau li maina, se tala ale au o na whatau waa. Wa o lele wa mai o na sausau no iai nisi, o le maota nei. O te whatalo whatu i lau fionga i le whongfitalai, tainane lau fionga i le sui whongfitalai. O te whatalo whatu foi, e lawa fionga i le li pale mia, e ui ele o no foia le no foa tavita, o no saile ngā tonga fiti, a taltonu whamoe moe, o loo iai pea a au whaamalo lo le atua i lawa fionga. Pa talo whatu i lawa fionga i sui pale mia, lawa fionga toe lupe, ma lawa fionga mulpola. Patalo fatu fo i Minsta o ka peneta, a mai se Minsta lango lango. Patalo fatu i lau fionga i tai o le tuangai, sui tai, e se la fionga i sa whaapita e ui e lo no fo ia lo no foa. Ai patalo fatu i lau fionga, tai nane sui mamalu umol nei usunga fono. A talo fatu, i lau sunga i whailau tusi, e meisel sui whailau tusi. A talo whai whaululunga o mtanga luenga, whalam potpatonga o tu maoti, e meise i lato uma tofu sao, a uale manui o Samoa. Lau o fionga i le whongfitalai, te manatu o se avanoa leilea, se i o ua o atu mua i se o utu malo. O te whatalo whatu il paia o lo utu malo, sa whata mua. Whatalo whatu il mamalu o whalupenga. O te vai lupeina lava ma le anganga whalo alo lava e whamalu lua tua vai lau o fionga le Minsta. Taluai ono tatu tau nuu mai fōli tatu malo longa masani. O te vai lupeina ali sau noanga ono o tatu tūlata ma iai taimi o le malo longa. E whatatia ese a tatu tau manga mo le malo longa. O lo sau nole fionga ni Minsta puna o Whalnatura ma le si o manga. Le vanole nei mo le whawawina o lau sau noanga. O fionga le whongfitalai, anatu a sau i alo le tan ngā sua al pāle mene. O mawaise whaasinga malo si a wale whawawina o whontanga. Taltonu e le malolonga ua o se tala i lo utu malo. La o fionga i whongfitalai,
e whaawau pēr se tala mo lo utu malo, te whaatalo whaatuai pa ia o lo utu malo, sa whata mua. Whaatalo whaatu le mamalu au whaalupenga, ma le nofo e kalesia o tātou utu malo. Tulona le salafo o tuta whaitoa mo sa wavaloloa. Tulona le maltupu malmalue e o le tātou utu malo. Tulona le autauo ma le autolo popoto o le whale upolu. Aunga whaapae ma sa awao, whaletua matausi, au wā au manga ma au manga, e o lawa i tupulanga o alo ma whanau. Pa ia o le ainga sa tumfono, e tainane si o nuu o sa le aula. Pa ia lava lea mai le whango alii, sa ia pa ia vai tutu. Le afio ali e lua ma le maupu o sa pesta ma le uso alii, ma le umai sa le aula ma lo fale tufunga o oe o le pule. Afio ama ma foa, le sa ma le uso alii, ala le tai sa seve ma le nofo a whanau. Afio tawa ma fe mata. Se iuli ma le maupu ma le tama le uso. Afio anapu ma le tooli ma o walo. Afio la afio ngal maupu tuinga mala, le ingoa matua ia tuinga leava, vali tolu ma inga ilua. Le mawalunga la nao si o tato tu malo. Tu la ilava le neitai au tono palmene, ma le loto mawalalo. Ana wo ilo oe lo utu malo. Wa malama yu ngalu Samoa yo tautapa whaalupea, e te tango whenunuti na musala, e te sisila whaafofoa i o le tanga. Whaafitai lau whaea ma lau whaaloalo. O lau pule tōlea wa use e iai le na fōl tātou tū malo. E ui le whenga iai mai lui tau o le ola, e peio na iai le whunga malo, ai la ngona lava le mawhanwhana o a o tau te talu. Whaafitai sa whata mua. O se awa noa fo ile nei, e whaafitai e tuai tama whanau o se o i tū malo, sa whata mua, o lo o alala ma papa ao i so se tafo le lalolangi. Whaafitai lo tau wanga le lei, whaafitai te talo, whaafitai la o tau tapo inga. E vea fo ele nei tai me momole atuai lau whaafitai na iau ainga uma. Tu sungai whaafia ngainga mo tau whaltua, sungai toi ina mo tau whaltua, lau a whionga le taitaifono le kalesia ma lau whaltua, uso matua ngane pele, whaafitai teli. E whaapitoa se tala, i ta mali i sa mātou tau vai le whainga palota. Apito au ngafa se whaafitai i le sa no foia no foa, i paia inga e lua o mawai atu. Whaafitai lau foi tau tua i le tu malo. E ui wo o i whungara malo lau toa tā mai, ai o le ala hea whaina lea. O te pangua pea, lo loto whamangalo i lau whionga, e lofa pea mo oi brother. O nā ngai lea o se tala i mtanga luenga o lo mātou ngā lului. Tanga luenga puna oa whanatura malsi usio manga, ulenga tinei mū ma whaalawe tutupu whaafuasei, ma le ofiso alfono. E momoli ai lau whaafitai te maitai ofisili, ma ofisa lango, ai maise le mtanga luenga atoa o lo latou au nanga, i le mtanga luenga o puna oa whaalnatura, ma le sio manga. Ngā luenga mo le whaamautino ina o le nofo sauni une o Samoa mo whaalawe whaafuasei, ma whaalawe matu ia. E lo toe po malae ilu i tau o lo whiangai pea ma si o tātou watu nuu, e pei o na whaafuaina, e tātou ofisa tu tonu, mo whaalawe whaafuasei ma whaalawe matu ia. O lo whaawau pea, fo'i ngā luenga mo whaafuaino ngā luenga whaatino le malo, e whaititi ai le pipisi o whaamai, o le whiwa po nā iwi o lo ngā luai le mtanga luenga o soifua malo lo ina, mtanga luenga wa onga, mtanga luenga o tina mta maitai, nuu maanga fiso tai,
Whaalapa tonga koluse mumu ma le tele o mtanga luenga. Whaalapa tonga le malo ma vaenga tu ma oti. O loo whawa peo na whafoina po kalame o le una ia o tu ma mala o tele. Ma le whata ma ia o no fuanga o loo whaile na ile namu. Ma ua maita wina le whaititia o numela wa afia i le fiva po na iwi. Mo le puipuia ma le whaasawina o puna oa whal natua. E a fiai le whaalau teleina wa matua ma no fuanga whaasau. Puipuia o puna oa tau suawai. Whaasawina o le ola whal natua i ele ma le sami. Whaapea le atina ino ele ma ngā taifale. O loo whaawau pea ngā luenga whaatino o le mtanga luenga. O se tasi o ngā luenga. Sa ngā lues o sota ua wai mtanga luenga o ngā luenga te tele le malo. Ta wala atu i le komiti whaafoe mo o ngā sami wa whaina isu au ma waila au o ona o le whaa tautaia lea o suesuenga o a fianga i le sio manga. E na ua tula i mai le whaawelawe lea na pauli aile ma ngoto aile wa atau o New Zealand. I ngata i whale o ta fitoala i le aso ono o ke topa luafe lua wha. Wa mai on whaatino suesuenga wha le sio manga le malo ma o loo talia le wha mai e ino nisio suesuenga tuto tasi mai le malo New Zealand. O na wha mautu leo o wha maunga autu o a fianga mai lea wha lawe. O loo fuafua e whaatino i le tala whaatau tupe le tausanga nei fitosoani e amatai po kalame mo le toe whaalei o le sio manga whaapea le tali atu i a fianga mai le nei whaalawe. O loo whaawau pea o na ave whaamumua le malo i le whaafoina le lei o taota ma la pisi sa i tulou. O loo iai fuafuanga mo le whaalei o le nei au nanga taua le malo e au fiai mai taituina le lei o le auino le la pisi. Whaafoina no fuanga lo lafo iai le la pisi ta whaingata ma vai a ata ai mesere mataituina le lei o vai la au o ona e ono lama ti ai sa onga le mua sua vai mo le fofonga tau mafo le atunu. O lo whanga solo whamae ina ma ua whaalawi lo alo ia fuanga lo tolo Samoa mo le tui titia o kasa kaponi le ea. Le masina nei Oktopa au lei whaatautaia le whongtanga lo na tol sfulu mo swing o le tau i Brazil i a November o le tausanga nei. O lo whanga solo fo il taim nei peutunga inga a tumotu la ito le Pasifika ma Australia i langa tau o fonga mo lu swi o le whongtanga lo na tol tasi i swing o le tau i Australia po le tulangi o le Pasifika i le tausanga luafe maleonu. A whai e whamanueina le tauafonga Australia o le awea lea maamano le lei e whaalawi lo ai a fianga o ngaonga o le tau o lo a fia tele ai atu motu la iti o le Pasifika e pei o Samoa. O nisi o la touna, nisi o sui mamalo ma i tu malo sa siringia tulanga i lea mtanga luenga taltonu e tos full fa i la tau sui mamalu sa siringia e winga i tali ngalu. Ua whaama wina le tau sanga ma o le fsotai le mtanga luenga ma le komiti ngā lua e awhiai mtanga luenga te tele. Ngā luenga flawa inga matina e te tele. Ma pulenga flawa inga le lau ele i se ase singa e whaamautu ai le tausanga le tumalo i le taiminei o loo ta oto se tausanga tau wala mai le pulenga o tangata ta whauma i whafo mo se fisosoani se tasi o no fuanga tulisi ua mai a asia ma tu i tutono fuanga le mtanga luenga. O i latou uma tumalo sa fisilingia le vaenga ia o le a nga ia tu iai fisosoani ai tatia maia o tau mana onga. E ona fisilingia e sui o fale alupo tulanga i le
I le tise masianga whaafowina, whaafitai o leo whaamawina talsanga. O lo titiro na tanga luenga, I poloketi fsosoani mai paanga, o le whaatinoino le nei fsosoani. O le taim nei o le malo New Zealand e ala mai whainga paanga ma le malo Samoa e tali atu I afianga mai swing o le tau o lo whaatini ai nisi o pokalame malsianga whaafowina. E tolu tesi malima milionga ta lau whaanganga mo le una ia o le whausia ino le tise po malsianga whaafowina e awhi ai le la ma e mo mia nisi poloketi e siti ai le numela o a inga awai. O le sui o whaasaleanga talsanga e pe mwhai o na fofu se lapi. Pe mwhai o na whai ni pā si o mi ai le loka o le whaalapisi sa le longa ai mai se lava il pō. Whaafitai tele mo le talsanga u whaamawina le tanga luenga mo se eutanga inga ma le tu malo e tu sa maltau sanga ma le fisosoangi tala whiangai. Tal sanga al sui siumu wa whaamawina tau sanga o lo ngā lue so tau au le tanga luenga o lo tai fono le komiti whaafoe I se taimi o neftu na ilea I le taimi tala whiangai e so ala pule ai le ta upu o lo fina ngalo I ai le tu malo. Talsanga le fionga le sui o tawhata I le 10 miliona mai New Zealand wa whaamawina whingalo sui e winga 10 miliona wa mai whaatino whilo inga le malo tau wala atu le komiti whaafoe o lo tai fono ai le mtanga luenga o ngā luenga e la wa inga matina e o le malo se taimi o na tali lea la fionga il minstai la telenga o ngā luenga o lo ngā whai mal malo ai maise o le whaatulanga ina o le 10 milionga. Tala mo ta mau ainga a awhi ai, ai lea awhi ai vaenga o tupe o lo fuafua mo le ngā luenga tele o le whaalei o le sisi o manga mal ngata I whale o le tu malo na awhia maisi po kalame fsosoani. O lo talia se li poti mulmul mai, o lo talia se li poti mulmul mai le malo New Zealand ona whaamautu ai lea o le tau whaatau atoa e fuafuai fitunga inga. Wa whaamawina whengalo I le AVC ina mai o le waa. O lo fuafua le komiti whaafoe whailoa I masui tō fia mai tu malo e whaatino masoala upule fina ngalo I tu malo I le tūlanga o le waa. O li poti foi o le malo New Zealand o lo talia. O le amanino ai foi le tau whaatatau pe ata atia le vai le mea o lo ngoto ai po o le AVS. Ai whai ata atia le vai lon tūlanga o lo iai o le awha mautuina I le li poti ngā luenga mo mia o na whaatino ma le tau o whai whaatino ai ina ia mautino ai le saunga le mu o le waa pe ata o toi pe le ngata I whale o ta fituala. Tau sanga I le asui pelau I tolu. Lau whianga le whangtarai. Ia malia whenua le whinangalo le Minster o lo ia le whau la vea mai sa whatalua. Ia sai tūlai mai lau whianga le suis fono. Atono le mala esel nai tu le mala lau whianga le Minster. O se me fi whasao po se me fi whamamlama lau whianga le saunanga Minster. O me fi whasao o me fi whamamlama. Lelei. Sauno ia. Lau whianga le tumai tai Minster. Le asamana te whalave lave le tanoa whalele. Wa whalongolonga ma le toa ma lo fo tala tala. O lau whaia le upoi lele. O te momono o whaftai komiti whafoe. O ene ngā lurue. Ele nei lava singa I peon whawhia ngai ma le tu malo. Wa nei waa. O lo tau tonu ane tua oi o te fituala mwhausanga ngā tai whale o le tu malo o sa whata. In mea tau tafutafa le mea tau le awa I ngāwa. O saunoanga whaalele nei
tula o le aso ia utalinga i fiolongo o le ale faia foi sa umanatu ala u tiwia fa matala oa tiu mafifi o te moli le tu malo fa tai mon sa nang manuel fon ia faafetai sa fatalua lo fesoasoani mai foʻi le sui o sa fatamuamua vatu le afioga i le minista tulai mai lo afioga ia se o saʻi mai lo afioga le minista se tulai mai sui palemia o loo tulai mai ei faafetai atonu e na o le soasoani le afioga le sui mamalu ia ona o le isi le vaega lau afioga sa tapena ele faamoemoe o le malo i le agaʻi mai ia na tali lenei vaiaso lau afioga le lo ilo pe sa no le fenga minsta lo te fatalini so lipoti ina ye to ilo ai ya le fofanga tal fenga mo le va ala ngai lumana ono pe sa no le fenga minsta e o le tu langa na sa ta tia mai ai o tu tilo mo tu uma pe a ta tia ai le va ai o lo sitila je sa no le fionga le sui mamalu e sila i le option o le ave ese o le va o le polenga lau fionga ina nei pe sa no le fionga sui ma ina nei tapena ese le fina ngalo le tu malo e le maea tapenanga malo ina nei taita ise ina le tu malo ini tapenanga ia ona ole sa no ole nei ata ya no vai atu sa te pena ka peneta ya ile lava ya so te ono fina ngalo mota ta ua fina ngalo mota ya no fa fonga la fiona vom tela ile fa ta ua ni fa ngamalo i manatu uma sa no ai tu malo e fa penala o fiona ya ina nei se va ai fina ngalo le tu malo ai le ya mai ata penanga malo ngang fa lol ia sa lo le mau mai finangalo o le Swiss fono sa fata ia o le lava e fai fituna inga i se au wala le mal saunga le mu ia e fatino de vaenga le a le we fa fonga mai o le li fan malo e li fa lo finangalo e si vaenga o e finangalo e moli fa fte le saunanga e la sunga le la ofionga su par mia e malia al falong o le nei foi tu malo taluan tu pul nei fa la vla e tu so le fa balu na fono le komiti ali tu malo e feu tanga i nem tau me le fa ftai ai le se nganga e so sofa fu fuanga tanga luanga pe matu te ai paul me matu tal noa mati tilo optionia so no ai a wase le o le malo ia wa fu se le tu malo lo fionga su palmi fa ftai ia malo fa ftai lo fionga le ia lo fionga su palmi pe tito e fa popol sa no alguém lá dita mulher que lengang fa ftai ele to fa tamal fale wale fenga yai mole ain satu mfon ma to te matua tuina al nga luenga tatu te nga lu fa te siai ile amatanga fo o ile amatanga fo ina ia manuia se tatu tu lengang fa lot ia malo fa ftai salo le wa no fa fale ya satu ya ma pa ia fo le tu malo ainga malos ia mese lo fionga le tamali tu malo ia le utari mamalamal malo e tatu te faia fuanga mfatao toto ia ono ole manuia ma le saunga le muor sisio manga e malo faftai la tuatu la mano e fa wa ma le saunga nga lo fionga le mista au fionga foftalai faftai le fionga suyo sa fatalua mo lo fin ngalo mamalama na o mai le ile tal sanga le sui falata momua tal sanga ina le ilo mal toa pe tal fengai le kapan credit mai mo mia ona tanga i tu la fono lima tai nai no no fatau tai pe fatino fa tai mo finangalo mai tai hoteli o lo fatino se swenga tanga luenga e ala i fatai inga o lo fatino i lalo ni bloketi wa mai afo yon tu ina ile official lo yesili tu la fon ta fa aufi moltali atu swing ol tau ina ia se fa va ata tu la fono e lima te ina ile fa ta tsainga o kasa kaponi fa sauina e suio palau tolu tal sanga i se fo mol pai
I vailoa lea tafia ai ele manofuanga mawalunga. O whamawina le tausanga mo le ilonga le tangaluenga mo se fisosoani talfiangai e feutanga iai ma le tumalo ai mai se poloketi e ona mawhai ona mawai le fisosoani. Le sui o le pata I tupa ilunga wa fisiringia la ngata I fale lalmandu o faleanga I amu e mo mia le fale leia pe mauani amu fou tele afianga la ngata I fale mai limu pe yese fo le vaenga o lo fawo pe il tainei le ngalue fatasi o le malo e ala ni tanga luenga ma le tu malo ale pata ile lato fasao la ngata I fale o mai a foi on fata oto se tusi taiala e lima taitaina ai ngaluenga o le fasao ai mai se ati na e mo mia manatu se tasile ati na e o le afa solo iai ngaluenga le mtanga luenga o le iro ilonga ma toina o le amu ai mai se foi o le awala e foi iai limu e pe o nai au mai ai le atungalunga la ngal le foi le amanar I malmaenga fa nga faiva le tanga luenga fa tuanga fa nga faiva e pe na masani ai iala ya mato mata fa yo fa soa ma poklame fa paanga ya manato nisi nao vaenga sa fisinia mai ile mtanga luenga una oa whanatua masisio manga. Pongat fon. Ia, Maria Fenole, Finangalo le, Fionga le Minsta, olo tula mai fa ula vea fa le si vai ngale fi fa mamalama la Fionga fa tai le Fionga mai tai Minsta. Ile tali mamalama ai sa fa mafala u fa mtalanga. Se mtau po se mtau fo ola nga fa fi el palmene ni. Whawhitauri le tonole, a tonu te minei. O le lobo whea viking ka vale o whora lai solo se kulo. Le sa watu el whautuanga mese masingi ke le, o le moi whafoe. Tanga luenga e, la o masingi e ka vale e omi e makoe avi whafo. Sa e inisi sa whaila o nanga le mo mua, ea o le te whaia fo. E tanga i el vaanga le o se mea tauna avit wha mo mua. O le si vaanga, o le wa tatia maritala tupe au tou, tupe lima sela wafi. Fu e maua mai le levi le lungo le waste levy no winga o na o yeise fenga fa vai o se fuanga auto fu ile tupele wa mai pe va fe o na o na fsidi manino pe va fe on to fa le tax ai le o se me fu i ola ono ati di na tele la pis le vai mal fa lo la after Whaftai sa unoa o Fionga le sui malu. Ia, olo tūlai mai fo ele si whau la vea, ia le sui o whale atitasi, sei tūlai mai sa unoa. Sa me fia whasao po le. Fionga le fongtelai ona sa fia e lau whala waitel. Ia, sa unoa. Lau Fionga le Minsta o le menari. So tai le ma le tūlanga le o pulenga suavai. O no lisi e ale tunu le whaatino le lisi le menari. E fōlinga mai fōle le ei lisi le e lisi tangata la nofo il whanua. La nofo il whanua. Ai leo matua sa I lia le. Mai leo fisa o whamisinonga whanuma swafa. O ai le pule tonu il whanua. O ai leo wai fite na inga whapena. O le mai o lisi o whao ngā e tangata le nofo il whanua. Ai ese tangata e pule I whanua. O longa lua o mea o te whiafisili e. Le sa u whiamana o mea se fisosoani. Pe ise malo si anga o le matanga luenga la tau te extending ai e lisi. E lisi wa expire. A su e atu. Ua extend el matanga luenga. E unoa ma le longo ina o tangata e pu le whanua. Te fia manino pe ise vaenga tu la fono. E o ise malo si anga le matanga luenga. La tau te wha popo ina i lisi. E unoa ma le si la fia le tangata e ona ina whanua. E o lau tau so se na tule lo Fionga ina yamfain mo waise ma anga fa mon mole aftai lo Fionga al fongtelai se tu mai lo Fionga le Minsta ia olo ye fo lisi fa ula vese tu mai le sui palauli to tai lo Fionga le fongtelai e wo tu la ya tu ma le fa lo alo
Ona leo se le saunoanga le fionga i le tamaitai minsta mai le vaale i le atu sa fata. Ai sa o tau tarangia i la o launga. Tama. Ia le saunga le mu o tau mafa ia o lo o iai i le ngatai fale o tu malo nei. I le food safety. I le tūranga vo i le lau fionga. Ona o tatia mai le taimi nei po la tonu le impact o le contamination o mea ia na pau mea ia sa leo te mamala mai sa longo whaalau i tele ila tunu ua uma ona whamama ina suau mai na ngatai whale ai o leo foi tai tonunga o waa nei wa le waa su vaenga foi ia le Army New Zealand ia le polenga foi le po la tu fea ia nisi vaenga foi e onga ile la matia ile soifua o tangata te pe o mea i o radioactive materials o mea nei e au le tai tolu sifuru tai fast furu tausanga fatu a mawhai o na ese mai i tino tangata soifua si tulou e leo se mea foi le whai nei o na whai mai leo o le se mea o na umai lea pe o polenga lea sa avatu se manatu ia o na lea foi sa iloiloina ele komiti o tupe maua ma tupe totongi ai tali mai le vaenga su Elias Ross o la tou foi leo lo o iai le latu au nanga i tonu le o po kalame lea o me la sa tau vatu foi se manatu a fai o su New Zealand tūranga i o le safety o le saunga le mu o tau mawhai i le ngatai whale lea e te tau funsu su e tātou e le te tau ona i te second opinion i le mele nei ai lo le tātou wha moe moi a New Zealand a wha pēlo o lava le capacity a le tātou force e te tau ona tātou e te tau malo na invest i te technology e mawhai ai ona o tātou o ina ia whaatino tu suenga nei e tali mai ai le atunu ua e tātou te le o sila whia teimini nei pēna o sa whatala i eiru mea por mea lau o ta ape atu isi ngatai whale o le atunu e pei o nai vaenga na sa a watu ai se tu alalo i le mtanga luenga o no le ei le tatu vaenga le Frost a o foi i pese investment le mea nei lango le i le telin whale sue whape i le Pasifika ai atu e tupu mai te si mea whape nei te si atu nu o le Pasifika a le wo hele to mai le tatu whale sue nei e mwhai o na tali atu ai pei o le vaenga le alau whionga whangtalai taimu la vanoa ia o le whaafonga mai lau whionga i le Minster i whau la vea i e tō ia tu atu pēla vanoa i lau whionga lau whionga i le whangtalai ia o lo iei fo fa ula vea sa pai te ia sei tu lai mai fa tai la fionga li o fa lai anga le ua mai ka wa ku se le fionga ile minska ma karingat ia ai sala nga ile la unga le ngi ku malo le karingat lu le makongo ma le ku malo sa ia ia fa mo e o mo sa vali vali mai ka kalango ma le fionga le minska ia pe kai e le ua mai ka wa ko le ua ka di isi karingat po le aso nga fingalo po le mea la ua ile ngumera kasi kaningaro ngi kumalo fo le sa ngo ia ia pe yo se kala le amale nga fa le la fio nga fo kala ia ma lo fa tai fa tamali o le awala va vea na o lo fio ia le Minster ai o le ia le fa di langa lena sa ngo i tono motoni la fa tu lo fio nga Minster la fio nga le fo talai sta mai meta o kwa le la fio ia o le mau atu i le vaenga o whamaumaunga. Ia e tele i sau noa i ele tanga luenga leo sisi o manga malpuna o whanatura. Lau whionga le whonga whitalai. E whaso tai lava ia le tanga luenga lea. Na taro sanga i whanua. Po lea o ngā vaiusu. Ai lea whaina. Lau whionga le Minster. Lau tapua ia o whaiva. O le atatia. Se i umau whawhitauri. Na o otu lea tata noa msaro lea o la vave lea. Ai e manuia lava o fofuanga. Manuia foi lau fato fala i ngau iei teide. I le whamsinonga, ma le awa lava whaftai. Ia, whamalo whaftai le sui o whalea talua. Sei tūlai mai lau whionga i le sui pāremia? Ia, e nau susone atu peia ona whalalanu atu le lava i aso utea. I le fotoa 5 wa i aso o le whainga malo.
o le te talo le nā. Ia le a whau la fo mai sau nanga wha ai tu. Ia, e te talo tuai. Tau si mamalu. O uma nā futia walu sa tātou fitu ia iai. O le esa idi le atua le wha moi moi. O le tau mawhainga. Whionga i le Minsta. Tātou wha maria tuai lau whionga le so whaleata. Tolu, ai lau whionga fia pa ia i le. Tūlanga o le investigation. Ia ma tūlanga o tau radioactive elements I te tono le haa. O whamawina lau whionga le tūlanga o iai. Al teminei o lo tālia. Pele tūlanga o suenga. O lo o tālia di poti. Ia masitila I le vaenga lea. Ea on sau no le investment tāu. Ia. Sa e tāu. Ia sisila fo. E le taungo fie whātinonga o nei suenga. Ia o activities fo ia e a fiai tūlanga ia. Ia, ele tupuso. Ba leu whamawina o le anga I luma. Ai mai se le to mai. Le to mai. Ia ma equipment stale whengai. Ia, pe ati tupu tūlanga whapea. Nei ma le luma nai. Pio le nganga le nā e so tuai. Ia ma le nganga whaarolo ai tali ngalu pe on sau no le whiunga I le Minsta tali atuai. Ia, o lo ta oto ia I le vau le nematanga ruenga ma le matanga ruenga o le sisio manga. I le sila tutoa. Nanga iai mena te tupu le tuana. Le whaatino tali ngalu. Ia le I saua le taio o foile. Ia matoi ta fia ai. Lona winga. Ia o se aseta le o mautu. Ia pe ata pena e au noa ma se tūlanga foile tūlanga talwhengai. Ia I to mai whapitoa. Pela nganga lea, ia, o nisi e vaenga lo si sila ilma lo, ia, whainga whaavai, whaata oto le iai nei a whaatinonga, mo neima le manai, na ona whapena atu, ia, sosoni atu tadian ma lo, ia, pe on sao noere whionga Minsta, ia ngang whaaloalo lo whionga. Ma lo whaftai sosoni mai lo whionga I sui palmia, ia, o leo whafonga mai ia, suis fono sa whau la vea sao noanga Minsta, ia, ai mai se lava tūlanga le ia I tōu tango fia le waa lean sa whale tōnu ngātai whale o sa whata. Le whau tōu whaafonga iai, e le whaingo fia le susuenga o le whai taum whail pito la au la tōu al malo. Ia e tu sa I fo ina ia mauti noa. Sa o ngale mu umare ngātai whale le ngāta o sa whata. Ia ai le loa po alu le au ma ave nisi whaafita uli ma nisi vai la au onai o ngātai o ai ngare tai. Se le lau tōu whaafonga ma iai. Ia o le la fa mautu uma le malo tu unga ma vaenga uma na ia o tu o vaenga vo e winga I tari ngā le o tau whaafonga ia le tari mai le malo e I lava fo I whainga whaava ia mautu ina ia le ngata e whai a ia whai ma le mauti noa te le taimi e mautu ai le wha moe moe so e le o se ngā ruenga wha whaingo fie lea ui o lea ia wha maur sao nuanga lau whionga le tamai tai Minsta nisi mea ua o ia I sao nuanga Taila o whionga I le whongwhitalai. Ia manato nao manino ni so vaenga pe una sauno e la whionga I le sui pāre mia. A tūlanga pe una sauno e mai e le sui malu whaleata e winga I waste tax. Yo whamawina ma le angang whaaftailo whina ngalo. Tau sanga mole mo se ilo ilonga lea vaenga. Ia le ata atia mai. Ia lea la angalu pe iai ia le tanga luenga. Ia nto whailo mai le se stain. Ma le ngang whaaloalo. Ia bifo ia na saunoa sui malu o whaleata mua. Ia tal tonu o vaenga tonu le te saunoa iai. Ia se ia o atu le Minsta I fito e tonu iai lisi o whanua. Ia o na whamanino atu le o lea mata upu. Tal tonu o en saunoa tan ngalu. Ia nau saunoa atu le a whionga le sui pāle mia I lea vaenga. O nau o leo se talai I pulenga o tinei mua ma whaawalawe tupu whaafose. Ia pei o na saunofo inisi o sui ma whasiningi ai lea o nanga a lea matanga luenga pei o na whasiningi e sui o si umu. Ia whaise ofisa o leo si umu ma le ofisa o tinei mua whaawalawe tupu whaafose.
O lo whanga solo whatalanoa ngal pulenga masui e tu malo te itasi. Mo whanua tala whengai. E whatu wai official pulenga tinei muum whaavelawe tupu whafose. Taimi nei wa iai tu malo wa mai on whatalanoina ma ua fuafua e whatu wai ofisa o pulenga tinei muum ma whaavelawe tupu whafose. O upolu o a ana sa whata whalealili a leipata ma ano a maa. Tu malo si umo tu tonu ilvao sa whata mwhalealili ia manatu e whaingofio na tali atu. Le ofisa malpulenga iso se vala au mo se sosoani iso se whaavelawe tupu whafosei. Whaavelawe whanatura. O whamawina tau sanga ma o le asilisila i komiti whatonu malpulenga au mai ai se whautuanga talwhiangai. O savai, o sale longa, whangamalo, masangoni, o avel whaimomua i tu malo lo titeleia tina el malo pisnisi o lo whateutaya ai mai se fo'i o le tau o whai o le mamalo le atunu o lo o papa au e pei o tu malo a ana malai valele le wafu tu malo whale alili iai whatali malo ma le tu malo a le pata. O nisi ofisili pei o na whea nei tangaluenga au na taavale ave mai. Pulenga teni mu ma whaavelawe tupu whafosei ua ngafa ma lea au nanga mo whaavelawe whafosei. Wana vili leo numela iwa tastasi. Wana tali atu leo pulenga manga i atu taavale maota malawa o le atunu. Suifa i pule o ale pata i tupa ilunga, ia peo na siningia fo ia taavale tinei mum whaavelawe tupu whafosei. Ia o le tūlanga nā lewa iai. E au fia i fo i tupa i lalo, e au fia la o nanga le ofisa lea whaatalanoa, ma fuafua mo ale pata. Pe tai wa toi whaatuai, ono le whanua sa asia komiti whaatonu, malpulenga, ma mali lia iai, o lo iai whaalawelawe nisi o fioanga. O lo talia pea, e le pulenga le toi longo mai e le fioanga, ma le suifa i pule le tūlanga le whanua, ona whaawau lea o lea ngā luenga. Ia, pei o le taliatu le i lea vaenga. Ia, pei wa mai atu nisi o vaenga pei o na silingia. Ai, talitonu ala mafofau. Ia, wa uma ia finangalo pei on whaalia. Ia, tatia mai. O la whaasolo pei iai fofuanga. Ia, ma watu lo iai whaulavea. Se tūlai mai ar whaulavea whamanabori. Samtam whalatai sau noa. As whamanatu an minsta. Ki whamamalamati. Ia. E luana mataup. O le tanuina fwoi o ngatai whaleo. A inga le sa. Whaale se manatu nei tu malo. E whapena fwoi mo na taringalu. Nā ona whamau I whalana risi. A rese mea tau. Tadi mai ma le ngang whaaloat. Ia, whaftai, manatu lau whamawina le fionga le minstalo, finangalo sa whaadia le vaenga lea. Ia, ma lo whaftai, ia, sauna mai lau fionga le minsta, ma ua tu fo ele o toi mamao, ia, nisi o vaenga na la ngā finangalo le motu. Whaftai lau fionga sui malu, o samtam ma whalatai, o leo whamawina lo finangalo. Ia, nā fo ua fonga foi le tūlanga I talingalu tu sa skul whai tu malo leang talsanga mai ai. Ia o la whamawina ia ngā lue whaatasi ma le tanga luenga o ngā luenga te tele. Ia ona tue lava o le tanga luenga o I tue lava o nei le fono, le official fono. Ia taltonu a sisi il fo il tato mota. Ia o whea ngai pēa, ia le official fono, man ngā luenga tele pe o na iai, ia le whalfono, ia o whalea I tu uma e tau o na iai. Ta tono o taimi nei, o tu sa maltosu limpa seno ngā luenga, ua mai on whausiaina. Ia o whaatupeina mai lava lea e Australia. Ia, lau whionga I le whongfitalai, manatu, ia, ua mai ai lea vaenga, ai, Kaltonu ai le nofo I lalo,
mulia usau mulia se faftai ile tapo inga lo tamafa le nganga sunga ya tani puna faftai lo lo tsalo o mawai pel mafanfana faftai tapo inga faftai fo ile tatu tu malol tapo mai ia manatu la tu tapo inga ia usau se leo la ona ia malenganga faftai Manuel Fon Ua whamalo atu whaftai lau whionga te mai tai minsta. Whamalo ta pena, whamalo sa ungi e tari fwai tau mai fwoi nisi vaenga na la ngai. Whina ngalo suyus fono o le maota, malo whaftai.